Ишәзеиԥшрымаз, аҩызцәа! Аефир зегь раасҭа аинтерес зҵоу, зегь раасҭа илахҿыху. Хәыҷгьы дугьы зызҿлымҳау адырраҭара. Ақәыԥшра студиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Омар. Анна Коӷониа. Иҳацымҩаԥыргоит Саломеа Каҷаиԥҳаи Алан Гамсаниеи. Анна, бара исабҳәар сҭахуп, иарбан ныҳәоу бара бзиа иббо зегь раасҭа? Уи азҵаара сара сымхәыцӡакәа аҭак усҭар сылшоит. Аныҳәақәа зегь раасҭа иԥшӡоу, илахҿыху, аҳамҭақәа зцу, иарбану гәанала? Ашықәс ҿыц аныҳәа! Сара гәҩарас исыман ус шыбҳәоз, аха агәра згар сҭахын. Саргьы, Анна, ашықәс ҿыц азы анашанатә хҭысқәа сырзыԥшуп. Амала аныҳәа лахҿыххарц, ҳаргьы акыр ҳазхәыцроуп уи аиҿкаашьа. Аиҿкаашьа? Уара ажәалагалақәа умоума? Иумазар ҳәа. Сара сыхшыҩ аус аасырур, исымхәыцра иарбану? Иаҳҳәап. Иаҳҳәап, абас иҟоу ахшыҩҵак. Ашықәс ҿыц аԥыларазы аидеиақәа. Иалаххыр ҳалшоит ахәылԥаз атема. Иаҳҳәап, Гарри Поттер ма акосмос ныҟәарақәа бырмыхәаԥшхьеи? Ауада уи шақәнаго иаархианы, иааҳаԥхьо ҳҩызцәа иҷыдоу акостиумқәа ршәырҵып рылаҳҳәоит. Убас иԥшӡахап, зегьы даара иргәаԥхап. Ицәгьаӡам, уаҳа ухшыҩ аҿ иааиуеит. Уаҳа? Уажәыҵәҟьа! Ахәмаррақәеи аицлабрақәеи рыла еиҿаҳкаар ҳалшоит. Авидео ахәмаррақәа, иара убас аицлабрақәа еиҿаҳкаар ҳалшоит. Ашықәс ҿыцтәи архиагақәа напыла раԥҵара. Мамзаргьы ачысхаа аҟаҵара, уигьы даара ихазыноуп, агьамагьы ҳбоит. Иухәыцуа зегь даара илахҿыхуп, аҩызцәа, игәнышьқәлала. Омар, саргьы сазхәыцит, иҟалоит акәашаратә еицлабра ҟаҳҵар, ҩба-хԥа кәашара иҳаркәашар, еиӷьны икәашаз аԥхьахә иаҳҭап. Афлешмоб ҟаҳҵап. Иҵегь, Анна, ашықәс ҿыц иадҳәало ажәаԥҟақәеи, ажәарцақәеи, ацуфарақәеи еиҳа зызҳәо ҳәа еицлабра ауеит. Ҳҩызцәа иргәаԥхоит, хымԥада. Даҽа вариантгьы схахьы иааит. Иаҳҳәап, ҳҩызак дзааӡом. Иҳалшоит атехникатә алшара ҳхы иархәаны, онлайн ала далаҳархәыр. Уазхәыц шаҟа аинтерес аҵоу. Аҩызцәа, ҳара Анни сареи ирацәаӡаны аидеиақәа ҳамоуп. Шәаргьы ҳара ҳаиԥш иҵегь аинтерес зҵоу шышәхәыцуа агәра ҳгоит. Зегьы ари аныҳәа ссир аиҿкаара иазаҳкуеит. Ҳара ҳааигәырӷьоит, ҳхәыцрақәа џьаракыр ишәыхәар. Ҳҩыза Алан Гамсаниа игәҭахәыцрақәа ҳациҩишоит. Алан, ажәа умоуп. Сара ашықәс ҿыцтәи хҭысқәак срылацәажәарц сҭахеит. Зыӡбахә сымоу афырхаҵа ԥшьала днықәлеит иссиру анашанатә ҩа. Ишәҭахызар, сара сажәабжь ԥхыӡуп шәҳәа, мамзаргьы лакәҵас ишәыԥхьаӡа. Днеит фырхаҵа аӡынтәи атәыла ԥшӡахьы, анашанақәа ртәылахь, иԥылеит уаҟа алакәтә персонажқәа рацәаны, аха шаҟа дгәырӷьазеи! Аҵаа бабаду даниба, асҭыԥҳа данича, нас, аҩызцәа, сажәабжь афырхаҵа. Ибеит аӡын иуԥыло агыгшәыгқәа, ашәарахқәа, аԥстәқәа, аԥсаатәқәа. Уи алакә дунеи ахҭысқәа зегьы зыдҳәалаз ашықәс ҿыцтәи аҳамҭақәа реиқәыршәара акәын. Сара даара исгәаԥхеит Аҵаба Баду иҟазарҭа. Уа ахәыҷқәа анапкымҭақәа ҟарҵоит, аҩны рӷьагақәа, ахәмаргақәа, уа дыҟоуп асахьаҭыхҩы, ахәыҷқәа ирыцхраауа. Урҭ амаӡақәа рзаадыртуеит ҳҩызцәа. Нас Аҵаба Бадуи Асҭыԥҳаи иршоит аҳамҭақәа. Аҩызцәа, аамҭа ҳамоуп, ашықәс ҿыц аныҳәа инароуны иҟоуп. Аӡәыр ишәхашҭзар, ма шәахьымӡазар Аҵаба Баду асалам шәҟәы изыҩра. Абас салагеит сара, сара Алан сыхьӡуп. Иҭабуп ҳәа уасҳәар сҭахуп ҵыԥх изааугаз аҳамҭақәа рзы. Урҭ даара сдыргәырӷьеит, сынтәа даара сҭаацәа рҳәатәы хасҵон, сҩызцәа пату рықәысҵон. Аҳамҭа уара уҟынтәи акыр саргәырӷьон. Сақәгәыӷуеит, уара угәы бзиоуп, улахь ҿыхны уҟоуп ҳәа. Бзиа узбо, Алан, сара слакәтә жәабжь абра инҵәоит. Абзиара, саҩызцәа, ҽаанбзиала! Аҵаба Баду иҽахьигӡоит аҳамҭақәа зегьы ршара. Ихы иаирхәоит анашанатә мчы. Уи илшоит ҭыԥк аҟынтәи даҽа ҭыԥк ахь аиасра ирласны. Иҭахызар, аамҭагьы аникылоит. Насгьы уи имами ацхырааҩцәа асҭыԥҳа леиԥш иҟоу, иҩызцәа адунеи зегьы иакәшо. Аҳамҭақәа џьара икыдымхаларц, изықәнагоу ианаамҭоу дыргәырӷьарц аус ицызуа. Ашықәс ҿыц аныҳәа дууп, адунеи зегьы аҟны иазгәарҭоит. Традициала еиуеиԥшым атәылақәа рхатәала иахьазгәарҭогьы ыҟоуп. Урҭ аҿырԥштәқәа рацәоуп. Саломеиа Қаџьиаԥҳа урҭ аиԥшымрақәа дҳазрылацәажәоит. Уажәы ажәа лымоуп ҳҩыза, иахьа зымшира згәазҭо, Саломеиа Қаџьаиаԥҳа! Ибыдаҳныҳәалоит, Саломеиа! Иҭабуп. Уажәшьҭа бажәабжь иацҵа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Зегь шәеиԥш саргьы ашықәс ҿыц даҽа ныҳәак сзааҭгылом. Иссируп, иссирҵәҟьоуп. Мызк шагыз сани сареи иҟаҳҵо аҳамҭақәа заҳҭо ҳалацәажәоит, џьара-џьара ҳаиқәшәоит, ҳахьеиқәымшәогьы жәбап. Маӡала ишәасҳәеит, иара аныҳәа ишаԥу еиԥш, ассирқәа аацәырҵуеит. Ҳаззыԥшым аҳамҭақәагьы ҳзаауеит. Ус иҟамызҭгьы ашықәс ҿыц акәхозма? Ижәдыруама шәара, аҩызцәа, Испаниа ишаԥыло? Аҵх агәы анааҩнашылак, аиспан жәлар 12 рыц рфоит, хымԥада. Есымза аманшәалара аанагоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Иапониа ашықәс ҿыц Сиагаци ҳәа иашьҭоуп. Иазгәарҭоит амза 1 инаркны 3-нӡа. Ауахәамақәа ирҭаауеит, иҷыдоу афатә ҟарҵоит, еимырдоит адныҳәаларатә бӷьыцқәа. Италиа хымԥада ирфоит аҷаԥшь, чечевица ҳәа изышьҭоу. Уигьы абеиареи амарымажареи ирзыркуеит. Уаҟагьы зехьынџьара акәымзаргьы, ҭыԥқәак рҟны 20 аҩнымаҭәа дәылганы икарыжьуеит. Аҿыц ԥсҭазаара иалагоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Бразилиа Рио-де-Жанеиро ауаа шкәакәа маҭәала рҽеиларҳәоит. Аҭынч ԥсҭазаара исимволны ирыԥхьаӡоит. Ицоит аӷәарахьы, алашарбагақәа рыла рыԥсҭазаара ырлахҿыхуа. Илымҵахырхәеит амшын анцәахәы ҳәа ирыԥхьаӡо Иманџье. Зехьынџьара гәырӷьароуп. Китай тәыла ашықәс ҿыц азгәарҭоит еиуеиԥшым аамҭазы, ажьырныҳәа жәабран мзақәа рзы. Убасҟан уаҭахыла еибабоит, ачысхаақәа рфоит. Бырзентәыла ашықәс ҿыц азы ирӡуеит амгьал ду, Василопита ахьӡуп, абаза гәыларҵоит. Изықәшәаз маншәалахоит ашықәс ҿыц азы ҳәа ирыԥхьаӡоит. Арҭ азгәаҭарақәа зегьы иаҳдырбоит, шаҟа илахҿыху, аҵакы гәылҭәаау ари аныҳәа ссир, зехьынџьара иԥшӡам, аха зегьы азгәырӷьоит ашықәс ҿыц. Ҽаанбзиала, аҩызцәа! Уажәы ажәа раҳҭап ашықәс ҿыц азы ажәеинраалақәа иаҳзаԥхьаз ҳаҩызцәа. Анна, саргьы саԥхьар сҭахуп. Аиеи, нас, уаԥхьа. Сан, бадәылҵи, саб, уадәылҵи, сасцәак иаҳамбац ҳзаауеит. Ашәа ҿыци, ашықәс ҿыци, асы иалала иаҳзауеит. Шәаҵамхакәа шәымца шәҩаҵха, ҿеихак амаӡам хьажьык. Ацәа иалаз амахә хаха, иаабыбыжхеит уажә хәыҷык. Ԥшшәык еицыршоит ашьхеи агеи, рызхараҵәҟьа неибабах. Аԥша иасыз схылԥа абагеи, ишагаз еиԥш иаанагах. Сан, баадәылҵи, саб, уаадәылҵи, сасцәак ҳақәҿыҭра иаҿуп. Ашәа ҿыци, ашықәс ҿыци, нас ас ҿыци, зегь еицуп. Са сындәылҵит адәахьы, асы кажьуп шьамхахьы, амра ҵиҵу канаҵан, аԥҭа инавалеит абан. Рдәынак рылатәан аҽыџь, иҿык-ҿыкшәа ауеит хәыҷык, аԥшыц иамхоит ашша ӷьыч, аҵакынтәоуп иаха ӷьыч. Ашәаԥыџьаԥқәа цаӡом, ашәыԥкыдуп ицаӡом, аԥсабара еихашьшьы иазыԥшыхуп ҿыц асы. Ашықәс ҿыц џьара акала, ԥынгыла амам инзырхо, аҽеибыҭан иара атәала, абла гәыӷрақәа ҭыԥхо. Ауапа шкәакәа ашәҵаны, амҩа иқәлеит иццакны, аныҳәа иаԥылоит ахәыҷқәа, уаха ашкол ахь еизаны. Ашықәс ҿыц иазыԥшны, рыбжьы ҭыган ашәа ҳәо, аԥсаӡ иакәшан икәашо. Ашықәс ҿыц ҳара ҳҭалоит, ашәақәа ҳәоит еимданы, асы шкәакәа ҳалаԥалоит, ҳашьҭа наҳҵоит еимданы, ихиоуп ҳаԥсаӡ хәмарга хкыла, икаԥха каҷа илашоит, ҳаи, шәыхиами фатәы хкыла, ашықәс ҿыц ҳаиныҽырбоит. Ашықәс ҿыц ҳара ҳҭалоит, ашәақәа ҳәоит еимданы, асы шкәакәа ҳалаԥалоит, ҳашьҭа наҳҵоит еимданы. Ҽаанбзиала, ҽааны бзиала, ҽааны абзиара, ҽааны ақьиара, ҽааны аиашара, Аԥсны ашашараҿ. Гәырӷьаҿҳәашало, амра еихашалом. Ҳара ҳаԥшәмара, ҳамас кәадыӡуа, ҳара ҳауаҩра, ҳаԥсуара еиҵыҵуа. Хаҭа-хаҭала, ҩнаҭа-ҩнаҭала, аизҳара ҳаман, аихьӡара ҳаман. Ацәгьа мчыданы, ацәгьа бжьыданы, ҳамшқәа зҩыданы, аҵхқәа зҩыданы, ҳаҩны абзиара, ҳадәны абзиара, ҽааны бзиала, ҽааны бзиала. Ҽааны бзиала ҳаҵаз ажәа, уи зегь ҳамас ҳаибаркны, ҽааны бзиала рыгмыз ажәлар, хәыҷы-ду инадыркны. Ианеилыҵуа ашықәс ҳәа, иҵоурам ажәит иаго, ашықәс ҿыц агәыдыҳәҳәалан инасыԥ хәахә заанаго, уи иаԥԥыло, бзиа иахԥыло, наҟ-ааҟ аишәыхақәа рҟны, аҭоурых ду ҽыӡханыло, инаскьаго уи ҽаны. Уамыҳәан, аҩыза, са сҟынтәи ҽакы, иусҭоит исымоу иреиӷьу акы, сақәныҳәоит умҩа, исҳәо ҟалоит, сныхәаԥеит уца, сыгәҭыха наӡоит. Уаԥхьаҟа иуԥхьон ак хараӡа, цәымза лашаран иакыз иххаӡа, зеиӷьак амра ашьыз џьара уццакыр, иагьцыфаз, иагьгәыхәыз амла уакыр. Ҳашықәсқәа ирхылоит абар даҽакгьы, ҳгәырӷьаҵәа ҳнеиуеит ҽааны уажәаангьы. Ашықәс иаҳԥыло ахала имааӡеит, шәышықәса, зқьышықәса ишьҭыхны иааргеит. Ашықәсқәа еиҳа исҳәо ирхылҵит иара, ашықәсқәа еиҳа исҳәо иргәыӷроуп иара. Ӡи-мцеи ирылга, ихьча, еиқәырха, иҳарҭеит, иагьҳарҳәеит, ижәга, иазшәырха. Урҭ ашықәсқәа ҳацәгьеи ҳабзиеи еизҵахьоу, еиҭах ҳара ҳакәзаап ргәыӷра змадоу. Уа ҽаан бзиала ҳнеип нас ҳаицшап, ашықәс ҿыц иааиуа шьҭыхны ԥхьа ҳцап. Ҽааны бзиала, сыжәлар гәыраз, ҽааны бзиала, сыҩнаҭа, ҽааны бзиала, сани саби, ҽааны бзиала, ахәыҷра. Ашықәс ҿыц азы ҳгәырӷьо ҳнеилааит, аԥсуа жәлар анцәа ҳзырҳа, ҽааны бзиала хәыҷи дуи, ҽааны бзиала Аԥсынра. Аԥсуа игәҭакы наӡазааит, илашазааит иҩнаҭа. Аԥсуа дагымзааит ихәышҭаара амца, Аԥсны иамбааит еибашьра. ашықәс ҿыц ишәзаанагааит агәырӷьара рацәаны! Инаӡааит ашықәс ҿыц азы шәыгәҭакқәа! Иҳацыз аҭынчра! Иҳацыз ажәҩан цқьа! Есымша иқәлааит Аԥсны аԥсуа бызшәа! Шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Ақәыԥш», астудиа «Тайм». Астудиаҿы аус руан Саломеиа Каҷаиԥҳаи Алан Гамсаниеи. Иара убас ҳара, Анна Омар Коӷониа. Аҩызцәа, ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, абзиараз!